Croeso I Rhondda Cynon Taf a Rhyfel Cartref Sbaen. Gareth Thomas yw fe enw I, dyma Edwin Williams o nid o Fyrdder, Dawlais. A Davidd Trystan Davies o'r Coleg Cenedlaethol. Gyda'n gilydd, byddwn yn ceisio adrodd rhan o dipyn o hanes y brigadyddion Cymraeg aeth I frwydro yn erbyn Franco yn Sbaen a talu teyrnged i'w côr. Bydd y Côr Cochion yn canu mwy o anthemau'r gwirfoddolwr a tasau digon o ysbrydoliaeth yn eich taro yn eich gwahodd I ymuno yn y canu. Felly, yn fras y cefndir. Yn 30au ugeinfed ganrif, siglwyd y hen drefn yn Sbaen i'w seiliau, gan streiciau glowyr Asturias a anerchwyr Andalusia. Herwydd awdurdod hynafol yr Eglwys Catholig a tir feddianwyr. Yn 1936, etholwyd cymlaid asgell chwith gyda nod o dywygio trefn eiddo tir, dod â cyfiawnder i'r lawer cefn gwlad, datgynoli pwerau Catalwnia a Mad y Bas, tynnu o hawliau merched a gwarantu rhydded i'r undebau lafur. Roedd na wir gobaith am dyfodol gwell. Ond yna, yn mis Gorffennaf a 1936, lanswyd Cafridog Francisco Franco wrth Rhyfel gyda nod o disodli'r llywodraeth ethoddedig. A cafodd cefnogaeth hael gan arweinwyr Pasgaidd eraill. Yn Gymru ac yn Brydain, gyndyn oedd yr asgell de I roi unrhyw cymorth i'r llywodraeth Sbaen. Mynnau golygydd y Western Mail nad oedd democratiaeth yn gweddu at natur anwadol bobl Sbaenaidd. Ond aeth ffrwd o gefnogaeth o'r Gymru. Rhwng 1936 a 1938 ymuno tua 200 o wirfoddolwyr Cymraeg ar Brigâd Ryngwladol I mynd draw I Sbaen I trio amddiffyn. A mae rhan helaeth ohonyn nhw yn loywyr neu loywyr di-waith o cymoedd y de. Mae'r cyfraniad yn ardal hon, Rhondda Cynon Taf, yn nifer ucha un o unrhyw ardal penodol eraill ymysg y holl carfan o aeth I Sbaen o Brydain. Mae hynna'n anhygoel yn dweud. A tybed, pam tybed? Rydyn ni am adrodd hanes 3 unigolyn I ceisio esbonio. Yn gyntaf, gael gofyn I Hugh, I adrodd hanes Harry Dobson. Ymlaen y Hugh. Dwi'n gyntaf. Diolch, a prynawn da bawb. Dysgwyr ar iaith a fi ac ar y hanesydd o ddawlaeth, nid Merthyr Tynfil, yn ddawlaeth. Ar y testyn y prynawn yma, Harry Henry Dobson. Ganed Harry Dobson yn 1907 yn Honopandi, I fam o Abersachan, a'i dad yn lawr o Lloegr. Fel bron pawb o'i genedlaeth, gadawodd yr ysgol yn 40, ond aeth syth lawr y pwll fel y clotyn I helpu'r glowyr profiadol. Gweithiodd Harry yn glodfa gorci drith blaen Clydach. Cynrathiadodd a'i gydlawer ar bwllgwr Cambrian Combine gan amgylchyn, frwd dros hawliau gweithwyr ac yn erbyn toriadau cyflog. O ganlyniad i'w werthgareddau, gwleidyddol cafodd ei wahardd
gan y perchenog rhad gweithio dan ddaiar. Yn ystod y 20au, caffodd cenhedloedd o lawer fel Harry a'i bedyddio yn efres diwydiannol y maisydd glo, y streic fawr, y trechiad 1926, y cyfnodi cloi allan, y gorymdaethiau newyn i Lundain a'r anobaith llethol. Yn rhaddol, traws newidiwyd dicter Harry i argyhoeddiad. Troeliodd ei oriau di-waith yn sefydloedd y glowyr, ble caffodd addysg a chyfle i graffau a'i hymroddiad gyda'r dealltwriaeth. Darllenodd bopeth, enghraifft hanes, llenyddiaeth, ond yn benodol athroniaeth Marxaidd. Daeth yn aelod o'r Blaid Gymrynyddol yn 1929. Cafodd ei ddewis i droelio blwyddyn fel myfyrwyr yn ysgol Ryngwladol Lenin ym Moscow. Cwrs ar gyfer comunidau ifanc ragorol oedd hwn. Pobl oedd yn debyg o chwarae rhannau pwysig fel arwyddion y dyfodol. Ymysg myfyrwyr eraill a fynychodd y cwrs roedd Marshal Tito o Yugoslavia ac Alexander Dubček arweinydd Czechoslovacia. Yno astudiodd hanes economeg, athroniaeth, amaethyddiaeth, strategaeth ac arweinyddiaeth. Wrth gyrraedd yn ôl yn Honopandi, gwelodd Harry angen ei sgiliau newydd fel trefnydd. Y Rhondda oedd un o brif dargedau Oswald Mosley. Caisiodd 11 Brydeinig, y Fasgwyr, ddarbwysio'r glowyr di-waith i ddilyn nhw bairo bolsieficiaid a'r iweddon am ei ddiddefaint. Llwyddodd Mosley i gynnal y rali am Pontypridd i ledu ei neges Wenwyneb. Am Fehefin 1936, casglodd 2,000 o brotestwyr am maes Dywynton Tonapandi i herio Basgwyr. Y canlyniad oedd trais fwrnig, ond gyrroedd Mosley am aeth. Gan dangos tuedd heddlu Morgannwg, ni chaffodd un o Fasgwyr elid, ond defrwydwyd 7 o'r ymgeichwyr yn gynnwys Harry i 6 mis o lafer caled. Erbyn hyn, roedd y Rhyfel yn Sbaen yn cipio'r swydd. I Harry a'i gymrodyr ymddangosod, terfys Sbaen fel estyniad o'i hymgyrch nhw, yn enwyd oherwydd ei hunatiaeth ag ymgyrch gylowyr asturiaeth. Yn ystod gaeaf 1936, lansiwyd y Brigâd Ryngwladol. Denodd gwirfoddolwr o 4 ban byd. Roedd Harry yn y rhain blaen. Wrth gael ei ryddiau o'r Cartref, a'i unig cwestiwn oedd sut gallaf i gyrraedd Sbaen. Gyda pheth traffer dylai ateb wedi dod, roedd Llywodraeth Prydain yn defnyddio heidder y Foreign Enlistment Act 1870 i rwystro Prydainwyr rhagbrwyd o'r tramor wedi taith anodd a hir dros Ffrainc. Caisiodd Harry ac eraill osgoi gwarchodwyr y ddyn a'r llwybr galed dros y Pyrenneau wrth ddal llong y Cidiad de Barcelona o'r Marseille syth i'r Sbaen. Ond
Caffodd y llong a'i suddo gan torpedo a'i ddalaid. Boddwyd llawer o'n llwyddoedd Harry i gyrraedd tir syth. Ymunodd a'i frigad Ryngwladol ym Mehefin 1937 ac aeth yn syth i mewn i frwydr brwnetyn. Gwasanaethodd gyda'r rhagoriaeth ym mhrif frwydrau Rhyfel, Quinto, Belshiteg, Mediana, Teruel, Caspe a Grandesi. Cafodd a chyfforddus fel swyddog yn Tarragona ac a'i dychrafu yn gomisiynar. Yn ei llyfr awdurdodol Miners Against Fascism, meddai ar athro Hywel Francis, mae'n debyg taw yma y Cymru Harry Dobson o Rhondda, oedd un o gorauon wrth gyfuno rhinweddau. Dewdir ar faes y gar. Arweinyddiaeth bwyslog a llach, a dealltwriaeth gwleidyddol dwym. Ebro oedd brwyddfa olaf a mwyaf tangefennol, y Brigâd Ryngwladol. Am 5 diwrnod ym Mehefin 1938, bu'r Brigâd yn ymosod ar fryn 481. Mae'n tramgwydd am rwystrau a'i chyrch i dipio gan desaf. Bryn moel a greigio oedd 481. Wedi ymgylchynu gan fosib. Wairen bigog a maglau ffrwyddol a heb noddfa Prag y drastiau peiriannol di-bain. Saethod Harry a'i gyfaint Morris Davies. Am ddangosod arfiadau Davies y gwaethaf o'r ddau a mynyddodd Harry, y dylai Morris gael ei glid o mas i'r ysbyty milwr cyn gyntedd a phosib. Arhoswch Harry ar ochr y mynydd, am oriau dan hael tanbaid, heb dŵr o fewn cyrraedd y saethwyr, tra lliffoedd y gwaed o anaf yn ei abdomen. O'r dewyd, cludwyd Harry i'r ysbyty mewnogol yn La Bisal de Falsete, loches Iogan rhag o bomio. Cafodd Harry 2 drachosiad, gwaed a llawdrindau, ond yn offer. Gosodd tan y bore pan bu barw yn dawel. Yn wyn ac fyd, a'i geiriau olaf oedd Cymrawd ddim ots beth wna'n nhw, fydden nhw byth yn medru gwersefyll ar agos blaengar. Claddwyd a mewn beth torfol gerllaw ac mae'n enw wedi terfio ar golfle yn ucheldir Sierra de Pandolo. Ym 1938, gad o Cerddodol, arth ohona plac cof am Harry yn llyfrgell Tonapandi. Yn y 90au, dymchelwyd yr hen lyfrgell a credwch neu baidio, ni ddelyddiodd neb i achub y plac, rhag y sgip. Ond y llynedd wedi ymgyrchu'r Trefnwyd sermoni i ddad-orchuddio plac newydd yn llyfrgell Tonapandi bresennol gan nai Harry Ray Gleeson. Yng ngeiriau a'i gyfaill pob cwmni. Cafodd Harry a'i greu o'r un defnydd a'r saintiau. Fel comionydd ffyddlon Duw yn sicr byddai Harry yn ffodlon cael a'i saintiau, ond dŵ hollol sicr mae'r cynnig enghraifft ysbrydoledig o hunanberth a'r weledigaeth i greu byd gwell. Am y terfyn ddwy graffiadur fach o'r un dyn o Rhondda, Harry Henry Dobson. Diolch.
wedi yn fodlon, fydd y Côr Cochion yn canu Sbaen 1936 dan T.K. Jones. Mae'r can yn diddorol tu hwnt am roedd T.K. Jones wedi ymweld â'r gwirfoddolwyr oedd wedi dod nôl o Sbaen cyn cyfansoddi'r geiriau i'r Alun Menai. Felly, Côr Cochion. Diolch yn fawr. Dwi'n falch iawn i fedru cyflwyno ychydig o hanes Edwin Greening
i chi yma yn Rhondda Cynon Taf, a hynny ychydig filltiroedd yn unig o ble oedd Edwin yn byw. Dwi'n gwneud hynny am dair rheswm. Un, fel un o feibion Cwm Cynon o Benderyn, ac fel un o feibion Cwm ges i'r fraint o gyfarfod gydag Edwin pan o'n i yn fy arddegau. Ond yn ai, yn drydydd, carwn ni dal i teyrnged a chroesawu merch Edwin Greening, sef Mary Greening, ysgrifennydd yr International Brigâd Memorial Trust yng Nghymru, yr IB Cymru, sy'n gwneud cymaint. Mae'r sawl sydd wedi bod yn rhwm a gwaith coffa y Brigâd Ryngwladol yn gwybod cymaint y mae Mary wedi wneud dros y blynyddoedd i'r IB yng Nghymru a Thiot. Felly, Edwin. Ganwyd Edwin ym mis Awst 1910 yn Stryd Morgannwg Aberaman, yn bumed plentyn i William a Cordelia Greening. Glôr oedd William, cawr oedd un, gydag enw fel gweithiwr crefftus, yn enwedig fel coediwr dan ddeiar. Mae'n debyg bod e'n hoff iawn, bydd wedi bod yn hapus iawn ar y maes yma yn bar Williams Parry, gan bod e'n hoff iawn o lymed neu ddau o gwrw. Oedd ei fam yn berson cyfeillgar iawn, ond y byddai o dro i dro yn benthyg arian i eraill. Yn arian nad oedd y teulu mewn gwirionedd yn gallu ei sbario, efallai mewn wreiddiau cynnar i sosialaeth Edwin yn fyna. Ond mae'n debyg taw ei ewythr gwilyn oedd y dylanwad teuluol mwyaf ar Edwin. Oedd Gwilym wedi eni gyda disgleisia sgerbydol a 4 troedfedd oedd Gwilym yn ei sefyll, ond trwy gyfalbarhad ag ymdrech llwyddodd i ennill rywoliaeth da a pharch cymdeithasol sylweddol fel cryf o'r safon uchaf. Ond, yn fwy pwysig yn gyd-destun Edwin, oedd e bia llyfrgell llawn o gyfrolau yn trafod cerddoriaeth, llenyddiaeth, gwleidyddiaeth, gwyddoniaeth a hanes. Daeth yn adnabyddus am ei ddealltwriaeth, a darbwyllodd Edwin ei nai i ddarllen cymaint ag oedd e'n ei gallu. Yn ei hunan gofiant, mae Edwin yn cofio sut oedd Aberdâr yn nyddiau cynnar y ganrif, yn lle llawn bwrlwm a busnes gyda digonedd o atyniadau i ddiddori bechgyn ifanc a merched ifanc fi'n siŵr egnïol. Bu ffyniant wedi Rhyfel a greodd gwaith i bawb a rhoi arian ym Mhancedi'r Glowyr. Oedd Edwin yn cofio ffeiriau hwylus, gorymdeithio gyda bandiau a raliau mawr yr undebau ym Mharc Aberdâr. Darlun wahanol iawn un a cofio'n uned fel crwt yn ei arddegau yn Aberdâr yn yr 1980au yng nghysgod streic y Glowyr. Nath Edwin gadael yr ysgol yn 14 mlwydd oed a mynd i weithio yng Nglofa Blaengarw. Doedd gwaith dan ddeiar ddim yn gweddu i Edwin, ond fe fyddai mae'n debyg wedi aros yna fel rhan o'r gweithlu o 500 o ddynion a bechgyn. Ond ar ddechrau'r 1920au, fel i ni wedi clywed, mi fu cwymp yn y diwydiant glo a haearn, cyfyngodd y fasnach glo, tyfodd i weithra a thlodi, a cheodd glofa Blaengarw. Oedd Edwin yn rhyfeddu at agweddau'r cyflogwyr, a pha mor gyflym dirywiodd yr amodau dan deiar. Nod y perchnogion ym 1926 oedd gorfodi'r glowyr i dderbyn cytundebau newydd a cael nhw i weithio 8 awr bob dydd yn lle 7, am dal y fydde 20% yn llai. Hyn oedd un o'r ffactorau arweiniodd at y streic fawr. Ac i'r streic fawr genedlaethol bara 8 diwrnod yn unig, mi nath y glowyr Aberdâr aros allan yn bron 8 mis. Gweitha'r caledu yn newyn ac atgasedd heddlu Morgannwg. Erbyn y 30au, oedd dros 10,000 yn ddiwaith yng nghyffiniau Aberdâr. Ond yn hyd Edwin, oedd y diweithra yn un peth, oedd yr anobaith hyd yn oed yn wath. Nid yn newyn, medde fe, nid yn newyn na'r clodi oedd achos fy nioddefaint, ond y teimlad mewnol o rwystredigaeth ag israddoldeb. Oedd anobaith yn tra'r glwyddiaethu. Ond oedd Edwin yn meddwl yn y gyfrifoldeb arnyn nhw i wneud rhywbeth amdano fe.
Ac oedd e'n meddwl, a dwi'n cymeradwyo hyn yn fawr iawn, oedd angen dysgu am economeg, am wleidyddiaeth, am wyddoniaeth. Bydd angen oedd trefnu ymgyrchu a protestio. Nid lleddfu ar y sefyllfa oedd ei nod, ond ei newid. Ym mis Hydref 1934 datganwyd gostyngiad pellach yng Ngwradd Tal Diweithdra. A dyna lle buon nhw mewn cyfarfod mawr yn Theatr Aberaman, ac aelod seneddol Aberdâr, George Hall, yn areithio. A dyma Edwin yn torri ar ei draws, ac yn galw ar George Hall i arwain protest yn erbyn y toriadau. Gwrthododd Hall, a mynegodd ei wrthwynebiad i brotestio ar y strydoedd, a meddai fe, bydd rhaid i chi ddiwaith aros yn amyneddgar tan yr etholiad nesaf, pryd bynnag y deuan. O'r gynulleidfa gweiddodd Edwin, pryd i chi mynd ar ymddwyn fel arweinydd a pheidio malu awyr. Wy'n siarad fel glwr diwaith. Gweithredwch, ymgyrchwch, neu bant ych chi. Dyna oedd barn Edwin. Dyna oedd dechrau ei yrfa fe fel areithiwr. Yn hyb Edwin, roedd plaid lafer, dwi'n darllen sgript ar y pwynt yma, roedd plaid lafer dyfyniad, plaid lafer Aberdâr, mor deuog a defaid y mynydd. O leia, does yn modd gwneud y cyhyddiad yna am y sawl fi'n gwasanaethu fel aelod seneddol mwyaf diweddar Aberdâr, Beth Winter, oedd wrth gwrs yn gefnogwr rhyw iawn i'r International Brigades Cymru. Nath Edwin ymuno â'r Blaid Gomiwnyddol, ac ym mis Chwefror 1935 gorymdeithiodd ar 2,000 o lywyr diwaith o Abercynon i Glenboi i brotestio yn erbyn yr anghyfiawnder. Oedd gan Edwin dau uchelgais tymor hir yn gyntaf i falle ei hun drwy addysg a dianc rhag teimladau o isfryddoldeb. A'r ail oedd gwella cyfundrefn y byd dim llai. A yr hyn a welai Edwin yn allwedd i hwn i gyd oedd llyfrgell ei ewythr Gwilym. Pan ddechreuodd y gwrthryfel yn Sbaen, cudiodd yn y cyfle o wirfoddoli fel modd o wneud gwahaniaeth. Yn lle brwydro yn erbyn heddlu Morganog a gwleidyddion taeog, dyma oedd cyfle go iawn i fynd i frwydro yn erbyn ffasgiaeth, a gobeithio i newid ffawd hanes yr ugeinfed ganrif. Doedd Edwin ddim yn oedi ar gweitha pryderon ei rieni. Ei daith i Sbaen oedd yr un dirgel a ddilynwyd gan fwyafrif y Cymru a wirfoddolodd. Trywydd oedd wedi ei gynllunio i osgoi sylw'r awdurdodau. A'r cam cyntaf oedd ymweld â siop lyfrau Colets yn y Castle Arcade yng Nghaerdydd. A dyna lle oedd rhaid gofyn am Mr Brown. Wrth ofyn am Mr Brown cyfrinau roedd hwnna, oedd yn awgrymu taw gwirfoddolwr i Sbaen oedd yr ymwelwr. Ath e wedyn i'r osadrennau, tocyn unffordd i Llundain, oedd ganddo 1 pint am dreiliau a cherdyn post gyda chyfeiriad siop lyfrau yn Gray's Inn Road. Ac wrth gyrraedd Gray's Inn Road oedd angen cyflwyno'i hunain fel negesydd oddi wrth Mr Brown. A dyna yng nghefn y siop lyfrau yn Gray's Inn Road, oedd na 520 o ddynion ifanc yn hencadlys Brydeinig y Brigâd Ryngwladol. Pob un ohonyn nhw'n derbyn tocyn dwyffordd am daith penwythnos i Baris, gyda gorchmynion i deithio mewn pare, ac os oedd unrhyw heddwas yn gofyn, wel, beth i chi wneud ar y ffordd i Baris, o'n nhw'n i ddweud taw sianciau ifanc mas am sbri oedden nhw. Ym Mharis, cael eu cludo i gwestai wahanol ac wedyn gwynebu archwiliad meddygol trwyedl. Neu ofn, oedd dim pob un o'r 50 o ddynion ifanc yn ddigon iach i fynd i ymladd y ffasgwyr. Ond wedyn ymlaen i Bezier yn Ifanc ac wedyn ar draws y Pyrenee. Dwi'n siŵr os oedd unrhyw un ohonoch chi yn yr gofeb i'r brigadiwyr yn Ryngwladol yn ddiweddar, ond oedd Tad Davies wedi olrhain taith y brigadiwyr Ryngwladol ar draws y Pyrenee ag i rai o feisydd y gad eleni. Dyna lle oedd Edwin wedyn yn 1937
yn gwersyllioedd hyfforddi Albacete a Tarragona de la Mancha. O'n nhw'n cael darlithoedd diri, o'n nhw'n dysgu gorchmynion yn Sbaeneg, ac yn gwneud drills, ond gyda gynnau pren. Falle oedd hynny'n arwydd bod pethau ddim cweit fel y dylen nhw fod. Doedd dim hyfforddiant i ddefnyddio arfe, a dim hyfforddiant ar dactegau milwrol. Y reswm syml oedd dim digon o arfe ar gael. Ac dim ond yn Ionawr 1938 gyrhaeddodd cyflenwad o hen reithlau o'r Undeb Sofietaidd. Yn Belchite, yn Aragon, profodd Edwin i frwydr gyntaf, a dysgodd yn gyflym nad oedd grym ideoleg yn ddigon i gadw'n fyw ar faes y gad. Oedd yn dewt na bydde Edwin wedi goroesi'n hir iawn, heb gymorth a chyngor cyn-filwyr proffesiynol fel Morris Davies o Drehares, oedd wedi dangos i Edwin sut i beidio a chynnig ei hunain fel targed. Oedd Edwin wedi cael fforddiant fel arsylwr y masa ger Dyffryn Fontawbella, a dyna lle oedd pencadlys y 50fed Brigâd, oedd yn cynnwys y Cymru, y Saeson, y Gwyddelod, yr Albanwyr, Americaniaid, Canadiaid, Sbaenwyr a charfan o dde America. Ond y drafod eiddgar iawn a tyre pobl at ei gilydd, ac yna, yn yr ardal honno, oedd Sinema'r Dreg yr cannoedd o lyfrau Saesneg a roddwyd gan elusennau. Am bythefnos, oedd Edwin wrth ei fodd yn darllen y llyfrau yna. Ond bu Edwin wedyn yn rhan o'r garfan y groesodd yr afon Ebro, gefn nos ar ddechrau'r ymgyrch fawr i ailennill tir coll yn ôl o luoedd Franco. Llwydden nhw i groesi heb dynnu sylw, a pwyso ymlaen 50 o filltiroedd i gyrion gan desa cyn i'r ffasgwyr ymateb. Ond, oedd yr ymateb yn gyfan gwbl llethol. Ton ar ôl ton o awyrennau bomio a seithi magnelau di-dor y ffasgwyr yn erbyn reithlau ac ambell ddull peiriannol y Gweriniaethwyr. Oedd ar anfonwyd Edwin a thri arall i gopa un o fynyddoedd Sierra Pandols, lle gwyliau'r gyflafan yma yn digwydd o'i blaen, cyflafan Torcalonis. A dyna lle bu ei gymrodyr Tom Howell Jones o Aberdâr gael ei ladd wrth ei ochr ar lethr y mynydd, a hynny gyda copi o'r Aberdâr wrth ei ochr. Bu'n rhaid i doddi yn y tir creigiog yn y mynyddoedd gyda gweddillion milwrol, sieliau heb eu frwydro ac awyrennau'n dal i ymosod arnyn nhw. Cyntaf nhw greigiau ar ben y bedd, anigonol cystadleuog ag allan nhw, ac yn y tywyllwch, safai Edwin, Alun Menai Williams a Lance Rogers ar ben y bedd cyn addo, ffarwel Tom, fydden ni byth yn dan hofio di. Ym Medi 38, fe ddatganodd Prifynidog Sbaen Pan Negrin penderfyniad y Gweriniaethwyr, Llywodraeth y Gweriniaethwyr, i ddadfydduno'r Brigâd. Ei gobaith ofer oedd y bydde'r ffasgwyr yn ymateb yn yr un modd, a dyn ni gyd yn gwybod beth ddigwyddodd wedyn. Ond mi gasglodd y goroeswyr ar gyrion Barcelona a bu gorymdaeth fawr o flaen llwyfan arddynedig lle safai llywydd y wlad, Manuel Thana, ac aelodau eraill o'r Llywodraeth ymysg milwyr a byneri'r weriniaeth. Dyna pryd cyflwyniodd Dolores i farwri La Passionara ei haraith enwog o glod i'r gwyddolwyr. Cymrodyr y Brigâd Ryngwladol, rydych yn ran o hanes, rydych chi'n chwedlonol. Yn ôl ym Mryden, gafodd Edwin i gonscriptio a threuliodd 5 mlynedd eto yn ymgyrchu yn erbyn ffasgeth fel rhan o'r fyddin Brydeinig. Ond ble bynnag y bu, daeth yn hysbys am y pentwr bach o lyfrau wrth ei ochr. Ac wedi'r Rhyfel, dyma fe'n ennill ei gymwystер fel athro o Goleg Lanllyn Llandrindod yn 1948, a bu'n dysgu am nifer o flynyddoedd wedi hynny, gan y ddysgu cenhedlaethau o blant yma yng Nghymru ac yn Lloegr. Bu falw yn 2003. Yn ei angladd, medda Hywel Francis, chwi oedd y gwir weithiwr deallusyn, yn cyfuno ystyriaeth a gweithred ar lles eich cymuned ac ar lles dynoliaeth oll. Buwch yn ymgyrchu trwy gydol eich bywyd i gyflawni'r hyn a ddisgrifiodd Paul Robeson fel urddas a digonedd i bawb. Roedd e'n fraint eich adnabod chi.
a mi droi nôl wrth La Passionara wrth gloi. Ni fyddwn byth yn eich anghofio, a phan fod goeden y lewydd yn blodeuo wedi hymglymu gyda lawryfau gweriniaeth Sbaen dychwelwch. Byddwch oll yng nghalonnau pobl Sbaen, a bydd heddiw ac yfori yn bloeddio gyda brwdfrydedd, hir oes i wirfoddolwyr y Brigâd Ryngwladol. No passaran. A trydydd, Alun Menai Williams. Fel crwt ifanc, cafodd Alun Menai dehangfa wthiol wedi cwymp to yn perfeddion glofa Britannia Gelfach Goch. Ar y pryd meddai ei dad wrtho fe, "Rhaid glas i, rwy'n ti'n gofreswr." Un o'r gogledd oedd ei dad. Dyna'r unig peth a cytunodd Alun ei dad amdani. Disgrifiodd Alun ei hun fel dyn lwcus. Bod ei dad a bardd Hugh Menai yn dyn di-hiwmor a sych, roedd Alun ifanc yn optimistaidd, yn enwog am medru cadw'r byd ar hyd fraich a peidio trafethu neu poeni am gormod. Roedd y dau ddim yn dod ymlaen. Weithiau byddai dad yn diawlio pawb gan beio'r holl problemau teulu ar ei wraig. Amddiffynnau Alun, ei fam, a ffraith ffyrnig o'r fath, perodd ei Alun cael ei taflu mas o'r tŷ am byth. Penderfynodd o lanc 17 oed taw Trystan oedd ei gyrchfan. Ond dyna oedd bobl yn mynd i ennill ei ffortiwn. Roedd ganddo 6 hent, hyder glaslanc a chwilfrydydd am y byd tu hwnt o'r cymoedd, a cynigioedd Trystan weledigaeth o welliant. Well, of course, ni phrofodd croeso Trystan yr un mor gynnes. Cafodd Alun waith dros tro fel boi te ar safle adeiladu, yn eitho digon i cynnal ei hun mewn hostelau amrwyd, ond deffrodd un bore i darganfod fyddai holl arian prin wedi cael ei dwyn. Wel, beth nesa? Doedd ddim llwyd da fe, roedd chwant bwyd arno fe. A peth yw, welodd o fyddin fel ei unig opsiwn. Goroesodd hyfforddiant sylfaenol. Ti'n gwybod, diwrnodau di-ben draw o drilio, marchio, ymarfer cof, cyboli pres a dioddau sarhad y sargiant. Ond arosodd Alun yn positif. Mwynheodd y ffitrwydd ac yn enwedig y prydiau cyson. Ond cadwodd y fyddin ar hyd braich yn ei meddyliau. Meddai wedyn roedd yn ystyried yn ddigiad y sargiant fel clawn mewn uniform. Treulio 2 mlynedd o cytundeb yn Castell Caerdydd dan hyfforddiant fel nyrs cymorth cyntaf. Wedyn nôl i Llundain a nôl ar y clwt. Dechreuodd cwrs fel peiriannydd gweithio mewn garej, daeth yn ofalwr platfform tandeiarol am cyfnod, gwerthodd hoovers o drws i drws, prydych neu peidio, ond gan fwyaf ar y clwt y bu. Treulio oriau mewn caffeis rad gyda bobl tebyg, y di-waith, ymgyrchwydd radicalaidd, bobl di-fraintedig i gyd yn trafod gwleidyddiaeth y cyfnod. I fawn syndod, cafodd ei galw nôl at y fyddin fel milwr wrth cefn, reservist, ac yn ronwyd i'r aifft i amddiffyn camlas Suez yn erbyn Mussolini. Wel, ni ymddangosodd un filwr y dalaidd, a profodd y daith i'n pryserus tu hwnt wrth cael cyfle i edrych o gwmpas y ddeilion yr afon Nail. Ond wrth dod nôl i Llundain, cafodd ei syrthdannu.
gan ymweld â'i holl caffi sosialaidd unwaith to. Yn ystod ei absenoldeb, ymosdodd y crysau dion ar y caffe gan curo'n dyd y Gareth a rhai tu mewn oedd gyda daliadau neu tueddau rhywiol, nid oedd ar dant Moseley. Ymunodd Alun yn y protestadau hir wrth ffasgaeth yn Llundain yn Hydref 1936. Daeth yn ffyrnig tu hwnt a cyrraedd ei anterth yn yr enwog Battle of Cable Street. Y cam anochel nesaf i Alun oedd ymuno oedd gwirfoddoli am Sbaen. Ac cafodd croeso cynnes oherwydd ei profiad milwrol, ei hyfforddiant meddygol. Gyda dau eraill, dilynodd a llwybr dirgel i Paris, wedyn Perpignan. Ddylen nhw wedi cwrdd â tywysydd i arwain nhw dros y Pyreneau. Wel, arosyn nhw yna am dyddiau, ond yn ofer. Yn y pen draw, ceisio nhw ei arestio am loitran yn canol y dre, ei anfon nôl i Prydain. Heb oedi, ceisiodd Alun unwaith eto gyda canlyniadau bron yn waith yr ail tro, ymunodd â Harry Dobson ar ffwrdd along Ciwydad y Barcelona, y cafodd ei bwrw gan torpedo edalaidd. Cafodd ei blocio o'r môr gan fôr cwch bysgota Sbaenaidd. Bu gwir angen ei sgiliau meddygol ar y Brigâd. Anfonwyd syth i rein blaen brwydr Carma, ac arosodd gyda'r Battalion Washington trwy frwydra mawr y Rhyfel, Belice, Techrel ac Aragon. Dywedodd yn ei hunangofiant sut collodd ei gallu i cadw pethau ar hyd fraich. Esboniodd sut daeth yn anamwybodol o datblygiadau Rhyfel, neu hyd yn oed ble oedd y Battalion ar unrhyw pryd. Gwelodd ond y pethau syth o flaen ei trwyn. Y tir coch wrth listo ei hun yn isel mwyn osgoi shrapnel, ac yn dal yn ei cof wyneb filwr ar ôl milwr, rhai mewn poen arteithiol, rhai yn gwaedu hyd at farwolaeth. Yn y rhyfydd gwyllt o Aragon, ceisiodd sawl o'i gwmni nofio afon Ebro y cyfaint cryf. Boddwyd nifer, cafodd rhai ei saethu yn ei cefn. Ond cyrraeddodd Alun lan diogel yr afon wedi llwyr ymladd, ond yn fyw. Roedd Alun yn dyn lwcus, ond tybed oedd y lwc yn dod o'r ffaith roedd hefyd yn dyn heini, dyn cryf ac yn dyn chwym ei feddwl. 6 wythnos yn diweddarach, dechreuodd y frwydr ola un y Brigâd, y frwydr drychinebus afon Ebro. Allan o 377 o filwr a'i ffurfais y gad ar y dechrau, dychwelodd ond 170. Cyflafan llwyr. Wedi dychwelyd i'r Deunas Unedig, collodd Alun, ciliodd Alun i'w gragen. Nid oedd yn fodlon siarad am ei profiadau erchyll. Mewn 6 mis, roedd yn ôl mewn uniform, y tro yma ar awyrlu'r Prydinol. Unwaith eto, roedd yn lwcus, roedd ar ffwrdd y wyren Liberator, wrth i fe plymio i'r tir a frwydro, a cerddodd awn bant, ond gyda mân anafiadau. Cwrddodd ei wraig Modi ar draeth ynys y bare, a cynigiodd ei phriodi
yn ystod cyrch bomio, gyda'r awyrennau yn sgrechian dros eu pennau. Cawson nhw priodas hir a hapus, ond pan bu farw ei anwylraig blynyddoedd wedyn, gwasgodd hi a ddewid mas ohono fe i ysgrifennu ei hanes. Wrth wneud, daeth dyled Alun at y tad yr oedd byth wedi dod ymlaen â fe yn amlwg. Mae ysgrifennu Alun yn hiawdl. Dyma enghraifft byr iawn. Mae fy mrofiad o frwydro mewn dau ryfel i tystio i'r faith nid oes terfyn i awedd dynol ryw i dynistio ei gilydd. Mae dynoliaeth yn trechu natur, ei clwyfo natur hyd at farwolaeth yn ei purpus mawr hyd, i greu bywyd a nid ei dynistrio. Mae Harry Dobson ac Edwin Greening ac Alun Menai Williams yn enghreifftiau ysbrydoledig o'r ymroddiad a hunanabeth. Nid oedd yn triad ni yn unig o beth ffordd roedd 200 ohonyn, a mae'n rhan hanfodol o hanes Rhondda Cynon Taf. Reswm dros falchder, enghraifft sy'n ysbrydoli, a dyna pam mae'r IB Cymru yn bodoli, mwyn cadw ei cof yn fyw. Welodd y canw'r Paul Robson at Aberpennair yn 1938, mwyn canu yn gyfarfod genedlaethol Cymraeg i cofio gwirfoddolwyr. Medda fe, rydw i yma am fod fy nghyfeillion wedi ymladd, nid yn unig dros Sbaen, ond drosa i, a thros y byd cyfan. Mae arna i dyletswydd i fod yna. A dwi'n credu mae arna unai hefyd dyletswydd i'w gofio. Na ni orffen gyda Côr Cochion Caerdydd, fy hoff côr yn y byd, dwi'n meddwl. Yn enwedig tu mas i'r marchnad Caerdydd. Yn canu ar undeb Ryngwladol, gyda geiriau gan T.E. Nicholas. Mae'r geiriau yma, a croeso i chi ymuno yn y canu. Mae'r chorus yn braidd yn y haws na'r penodau. Wedyn, draw i chi. Yeah.
wneud. Yn cefn, mae Mary Greening, diolch i Mary Greening, da ni wedi sôn am Mary yn barod, sydd yn trefnu popeth yn ddyn ar IB Cymru. A da ni wedi cynhyrchu tablen sydd yn hirach na'r sgwrs da chi wedi clywed, gyda'r cynhyrfeidio, sydd yn cynnwys llawer mwy o manylion am y hanes a'n tri awdur, a'n tri arwr, a mwy o cefndir i'r Rhyfel Gartref. Mae arwerth yn cefn yma am 2 bunt gyda'r holl arian yn mynd at elusennau plant Gaza. Os oes dim newid da chi, does dim esgus, mae ar gael trwy gydol yr wythnos o'r stondin 100,000 neu o'r cyngor tre Pontypridd. Felly, diolch yn galon am dod.